Oke, ya, welcome back, guys. Caranya malam ini mau gas ke Megasari itu di Paralayang Megasari ya, itu di Bondowoso. Tepatnya setelahnya Ijen. Ya ini lagi jam setengah 11 malam sekarang. Lagi nungguin teman-teman yang lain siap pulang ke sini. Kita sebenarnya mau getting berempat sih. Ini nungguin teman-teman bertiga di sini. Terus kemudian kita jemput satu orang lagi, Mas Furkon. Terus kita gas bareng-bareng ke Megasari. Perjalanan kurang lebih ya 2 jam lah ya, mungkin 2 jam. Ini posisi lagi kondisi arus balik ya, arus balik. Jadi kayaknya arah sana kayaknya macet sih. Tapi ya pokoknya kita terabas aja ya kan. Terabas aja guys. Oke, tungguin aja. Oke, barusan udah prepare, kita kelar prepare, udah masukin semua barang-barang ke belakang. Bawa apa aja? Yuk kita lihat yuk. Udah siap semua nih. Bawa perkopian, yoi. Ntar bikin kopi di Megasari. Sama nih bawa denkau. Wes, ada mie, kompor, meja-meja, tinggal gas. Jangan lupa paling penting nih, lampu. Iya, lampu magnet. Oke. Di sini ada beberapa barang-barang kayak kopi ya. Terus alat-alat bikin kopinya jangan lupa bawa ini. Mocha pot. Ya. Ada mocha pot, kemudian ada manual grinder. Kemudian ini ada kopinya Sulah Kromo by Ice Coffee. Ini robusta. Enak banget. Jahe. Ini jahe enak banget nih. Udah nyampur bubukan sama gula. Terus ini tadi nih. Dan kau bubuk. Ntar dicampur sama kopi. Waduh, meledak. Ya begitulah persiapan malam ini kira-kira. Bawa mie cuma berapa nih? Cuma 5. Mungkin nanti teman-teman yang lain bawa makanan sih. Harusnya ya, harusnya. Ya, begitulah. Ini udah nunggu setengah jam, belum ada yang datang. Ntar lagi mungkin. Nah ini teman-teman yang mau ikut ke Megasari, ada Willy, ada Pras, yoi Pras. Yoi lah, so Mas Furkon dengan motor culture-nya, yoi.
Niatnya touring. Motornya Mas Furkon ternyata kapas remnya habis ya. Kapas kopling cuy. Niatnya touring malah towing. Niatnya touring malah towing. Towing. Namanya tuto. Saya kurang maju dah. Anjay si mau. Panas. Mana? Oh iya. Gimana brother? Aman. Ada Tuhan Yesus guys di VR gua. Berarti ini Salam damai. ini. Salam damai Tuhan Yesus. Mas tahan ya ini 20 menit begini. Wah. Di sini naik-naikan cuy. Makadam semua. Mau ganti. Tahu tipe deh gini. Kiri. Kok kan dalane to, rada kiri. Bener aku udah gini. Ya, masih berusaha untuk mencari parkir yang bagus. Dorong memburi apa? Jam 4 baru bikin tenda. Tuh. Baru bikin tenda. Pengen turun di jalan tapi udah terlanjur jauh. Aku takut sampai kalau misalnya tadi pulang. Keriuhan pagi ini. Richard. Hai. Bersama Pak Richard, bersama Pak Pras. Iki biaong iki. Masak apa, Pak? Hari ini masak Singapura Kobong spicy anjir. Waduh. Bledos ngono, bledos. Kamu kerusuk dhewe. Yo, Iviar. Ya, pagi ya nggak pagi. Baru bangun, baru tidur jam 6.
Ini sekarang sama teman-teman lagi masak semua. Yang Mas Furkonnya hilang nggak tahu kemana. Bagus banget matanya. Aduh. View-nya tuh. Waduh. Masak nih. Kenteni. Tapi aneh ini kalau keseh ya. Bendung kan Kemarinnya udah mulai. Bermain di sini. sibuknya dia. Oke, sebenarnya kita tuh nyampe jam 4 ya. Jam 4. Karena jalannya bener-bener gila. Terus ada kendala juga. Motornya Mas Furkon itu kampas, koplingnya habis. Jadinya motornya itu naik ke VR. Untung motornya motor RC80. RC80 itu motor 2 tak tapi bebek. Jadi ya masuk aja gitu. Nah, terus begitu sampai ya siap-siap turunin sepeda macam-macam. Oh, akhirnya ya udah langsung siap tenda. Gitu. Ngapain Willy? Naik VR. Richard, yoi. Megasari nih viewnya. Widih. Jadi ini tuh kaldera kuno. Katanya dulu seluas ini itu gunung berapi semua. Satu gunung berapi sih, tapi kemudian kepecah-pecah. Lagi nggak kelihatan itu. Ijen tuh di situ. Tuh ada awan satu itu Ijen tuh. Tadi udah habis masak-masak. Di sini makan bareng. Tapi masih manggil Mas Furkon, dia di atas sana. Aku ngentekno sing oke Furkon. Kabut to lur, kok balik iki sensasi alam barzah iki. Kita rasa keju kabeh ya. Ono rasa nanas. Oh, gak asik, Pak. Nek aku singgah aku mbledos kabeh ketele, tak panjer lho. Yo piye? Iki yo miyane. Ono seret ya.
Akhirnya udah sampai di rumah. Barang-barang masih banyak nih. Ntar aja lah beresinnya. Ini mau istirahat dulu. Capek tapi ya seneng. Oke lah, sampai ketemu di video-video selanjutnya. Sampai ketemu lagi.